Ҫурла уйӑхӗнче ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрне шкула тата ача садне хатӗрлеме пуҫлать. Пуҫласа пӗлӳ ҫуртне каякансен япаласем туяннипе танах медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла, ятарлӑ карта тултармалла. Халӗ ҫакна тума ансатрах-мӗн. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр репортажра. Ача-пӑча пахчине ҫӳренӗ вӑхӑтра ачасене уйрӑмах тимлӗх кирлӗ. Ҫак тапхӑрта ача уйрӑмах пирӗн ӑшӑлӑха, ҫепӗҫлӗхе, хӑйне ӑнланнине кӗтет. Анчах та ачана садике яриччен чӑн малтанах сывлӑхне тӗрӗслемелле. Сыватмӑшсенче чылай вӑхӑт хушши ирттерес мар тесессӗн ҫак ӗҫе пӗр тӑхтаса тӑмасӑрах пуҫӑнмалла. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа малтанхи медицина тӗрӗслевӗ ҫук. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне халӗ кӑшт ҫӑмӑлрах. Ачан профилактика тӗрӗслевне ҫеҫ тухмалла. Ҫак улшӑнусене пула пирӗн специалистсене те поликлиникӑра ҫӑмӑлрах, черетсем сахалланчӗҫ, ашшӗ-амӑшне те лайӑх. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене пула эпир ачасене частарах пирӗн пур май садике кӑларма. Специалистсем патне кайиччен чӑн малтанах педиатр патне кӗмелле. Вӑл ачан сывлӑх ҫирӗплӗхӗ еплерех шайра пулнине палӑртӗ. Анализ пама хутсем ҫырса парӗ, мӗнле специалистсене тухмаллине пӗлтерӗ. Сывлӑх кӑшт хавшакрах пулсассӑн ятарлӑ диагностика та пулӗ. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех пӗтерсен тепӗр хутчен педиатрпа тӗл пулма манмалла мар. Вӑл сирӗн профилактика тӗрӗслевне шута илсе медицина карттине ҫырса парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Борис Андреев.